Kuruguaty ne renda, ko áño pyahu og̃uahẽre aru ndéve maitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahendukávo pe kýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, ohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ã, mbatay ári ohasáma, mba'yrukuéra oveve. Maitei rory, maitei rory, enteroveve. Mbatay ári mba'yrukuéra vevépema og̃uahẽ. Aje'i las cuatro de la mañana ja og̃uahẽma peteĩ Kanindeju oúva Paraguaýgui. Ajépa pya'e ou, la osẽ las 12, las 4 de la mañana ja ha'e og̃uahẽma. Ha upeichapa ko'ág̃a tape porã ndaha'evéi yma guaréicha. Ymángo jaha mediodíape oĩ ñag̃uahẽ Mbutuýpe ha ótro mediodíape Oviedo-pe ha jaha ñaína. Ndokýiramo. Ha péicha ja'e katu iñambue. Maitei rory peẽme enterove che renduharakuérape, hasýpe aju jey he'i niko, ha sábado ñaimékuri oñondive sapy'ami. Ñame'ẽrã ñande aguyje maymáva ohendúva guive Radio Popular. Pe ñane compromiso, Abel, maitei ñane compromiso ñahendukávo ñande ñande puhoe. Ha ñahenduka hag̃ua ñande puhoe ñamoĩ'arã purahéi, purahéi ñane mba'éva ha ñamoĩ'arã chamame avei. Porque la chamame ñane mba'etón, ndaha'éi la ñane mba'ete, ñane mba'etón. Entonces ña ñamoñepyrũvo la ñane mba'epu, ñahendumi la purahéi he'íva péicha, la héra ikañymby. Ñahendumi. Pejéna chéve mamo poiméva ahayhuetéva kuñataĩ. Pejéna chéve ndapehecháipa ndapeikuaáipa che yvotymi. Na'ymaitéiko oiko haguémi tory me'ẽme ika'avo. Ág̃a aréma ndahechavéi ha ndaikuaavéiva mamópa oho. Che mandu'ánte pyharevérõ ha'émi osẽrõ purahéi. Hóga yképe yvotytýpe kuangapyhýpe mina chéve. Dependiente inamichãimi ha pe hyakuãmi katu yvoty. Hova pytãmi jeheguimínte pynandimínte ha'e ijuky. Pe ijajúri mbo'y hepýva vera hendýva ojoasasa. Kuairũ rramáre umi ikuãre ha pe iñakãre yguavera. Ndapehecháipa mamo pahóva che mo'ãhóva che rembiayhu. Che cheku'íva ko yvy apére hapykuerére aporandu. Ypói jeguami ao po'ígui kuñandutígui hijúi asy. Takate'ỹme pype oñemíva hendypumíva tembetary. Che amomorãgui e'ẽasyvégui eirasaitégui ipukavy. Ha pe iñe'ẽme ombyesaitéva kuiñañaitéva ñepy'apy. Ikambuchípe Jazmín Romero ha'émi osẽrõ ypyári oho. Ykuarapére puka pukúpe che mborayhúpe ohaitypo. Kokuépe ohórõ tory vy'ápe hi'avakuápe ku yvoty. aikypy'y ndie oho javérõ mokõi lucero vaicha guajy. Tove mba'e namollendahápe ku vy'apápe toñomoirũ. Teko potĩme ha omyasãimi ha omohyakuãmi pe mborayhu. Ndahechavéigui ñeporandúpe opa yvytúpe hi'ã joko. Pejéna chéve ndapehecháiva ndapeikuaáipa mamópa oho. Ikañymby héra péva ko purahéi ha la ombopúva el músico del pueblo que Millambay los Alfonsinos, ha'ekuéra la ombopúva pe yma guare hína ko'ã ko ko'ã ko'ã purahéi. Ha ja ñemongetáta ajéva nde ña hetaiterei mba'e ja'eko ja'erã. Ko ára ko'ápe ña ñamomaiteíta ingeniero Iturbe ha hembireko ingeniera Griselda. Iporãiterei aty ojapo ko kuehe aja maravilla. Ojapo hikuái aty peteĩ ñemongeta jehekombo'e. Káva káva mba'éicha héra? Káva káva ñeñangarekóre, ajépa? Apicultor he'íngo ambue ñe'ẽme, amo Villa Ygatimíme. Heta oho lo mitã oguerekóva la káva oĩ oho ohóva hína oikuaa hag̃ua mba'éichapa jaguereko va'erã. Jaguereko va'erã la hendag̃ua, jaguereko va'erã la hendag̃ua unoite voi. Ha upe mboyve jajapose va'erã. Jajapose va'erã upéva ejaposéramo ngo ehekáta la la hendag̃ua. Oĩko ambue ojaposéva oje omongakuaaséva animal vaka. Ha entonces mba'e ojapo? Oheka la hendag̃ua, oheka la pastura he'i ambue ñe'ẽme, oheka la pastoty, la kapi'ipe oĩ hag̃ua la animal omongaru hag̃ua ha entonces upépe ogueraha la ivaka oñangareko hag̃ua. Ha péva upéicha avei la mba'éiko héra káva la reina he'ingo, upévango oguereko la irreina. Upéva ningo oje'e chupe la káva la reina. Entonces reipotáramo, primero rejapose va'erã, upéi eheka la hendag̃ua, erekóramo la hendag̃ua mba'éicha namombyrýi va'erã ýgui, y rembe'y pelénto va'erã. Ha ndaha'éi ag̃uiete ambue kokuégui. Kokue oñefumigahápe, porque upéva oĩ heta este ndoúi chupekuéra ja ja ojuka ha ha'ekuéra 5000 metros oveve alrededor la hógagui, la emoĩtahágui, upéva la hóga héra. Ha rejapoka chupekuéra la hogarã, hogarã upéva oguerekopa la medida, oguerekopa la mba'eicharãpa. Ha upéi reraha upépe, rejarra, oĩ la oĩ la ojagarrakuaa aja, oĩ la apicultor pe ingeniero umía ha'ekuéra, porque nde la reina la ejagarra va'erã ha emoĩ la hógape. Ha upe reina rakykuéi oupaitéva la ambue, ou la zángano, ou la obrera, ha en fin. Entonces pe reina-re la ñañangarekorã. Oho ha'óra la reina ohopaite hikuái ha'ekuéra rehe. Ha reikuaárã mba'eichaguápa la la hógarã, ndaha'éi umi ógape ha'ekuéra ojeitala. Ha'ekuéra ojeitalaséramo ojeitala, péro ha'ekuéra oaprova'arã. Algunos hyakuã vai, otro este ndogustái chupekuéra, oguereko pintura ha umíva ndogustái. Entonces umíva entero ñañehekombo'e. Ha oñeforma arã la comisión de apicultores entero omba'apóva aja nde. Péa renondépe ja'e hína, ápe ñande táva Kuruguatýpe jajapotaha upéva. Oĩ heta ñande rapicha omba'apo, ndaha'éi omba'apóva, oguerekóva. Ha este ñandéngo che angirũ ja ja jajekóva'erã ojuhe, ñañopytyvõva'erã. Entonces upéva hína la tekotevẽ, jajokupytyva'erã maymáva omba'apóva ha'etépe choferkuéra, taxista, upéicha avei. Ha entonces ñande avei káva oñangarekóva, osea káva oguerekóva, upéva oje oje oñekupyty'arã ha ñaforma peteĩ comisión ñañopytyvõ hag̃ua. Upéva upe comisión ningo roñeformarã hína. Che che momarandúkuri este mba'éiko héra karai Santiago Quiñones, ha'e apicultor katupyry hína. Santiago Quiñones ha ombe'u ome'ẽ chéve peteĩ peteĩ lista la máha mápa la oguereko oĩvévo oĩ karai mba'éicha ku carpintero amoite troche ypýpe oĩ ahóva upéva oguereko avei ha oguereko avie la káva ñañeha'ãrã ñañembyatymi peteĩ jey ha mba'épa peje lo mitã peẽ peẽ hína la ñañopytyvõ ramongo heta mba'e ñepytyvõ ikatu jahupyty la tehapógui he'i lo mitã. Porque tekotevẽ, tekotevẽko la tekotevẽ jaheko la la ñañehekombo'e, ñaikotevẽ heta mba'e porque oĩ heta mba'e ndajaikuaái voi ha ndaipóri ave. Entonces pe kavaraity umía moõiva jajogua la cajón, porque peteĩ caja, cajón-pe hína la oñeñongatu la káva. Ha che amigo upévare hína la motivo, ha ygatimíme ojapóma hikuái. Ha ingeniero Iturbe ko omba'apo voi ápe Ministerio de Agricultura-pe. Oĩ aíkuri ingeniero Cabrera, Guillermo Cabrera, ha'e ñakãraku hendy avei ñanepytyvõ hag̃ua. Pero ha'éma nde voluntad, ñaikotevẽ voluntad, ha nde kóamo rehoséramo la bailehápe, Sako'i, nande sapatu eipuru la sapatu upéicha hína. Ha péa avei, ha péa la jajapóramo ko upéi ha'ekuérantema omba'apo ha ome'ẽ ndéve la eíra ha upéva oguereko peteĩ ñepytyvõ mbarete'i hína, porque iprecio porã ko'ág̃a heta mba'égui iprecio porãve ha aparte de eso, upéva upéva peteĩ pohã. Pohã hetaitei, hetaitei pe ideprovécho la eíra la reina. Ha heta mba'e ja'éta jahávo che angirũnguéra ha ñambopurahéi jahávo che aja nde. Abel Benítez oguereko la la controlor, control, control ha che resa mbohoryhára. Ótro purahéi ehekáta ñande che angirũ Abel, che resa mbohoryhára. Vargas Saldívar, Ramón Vargas Colmán. Hína ha mba'éiko héra Saldívar. Ñahendu péva. Mba'epu porã he'ẽ, aju retĩramo mbayvo, yvytu ogueraha, che purahéi ehendu, neirũrã kuéra aru, resẽraha fin del cabo, rosa mosqueta ha nardo, ha clavel poty pyahu. Aipotánte ko ikatúrõ rejechauka pe ovetãme, ndaikatúiramo okápe resẽvoni sapy'a. Emoirũ jasy rata che resape nde resápe, ha ejora nde rope'ápe ko che ahy'o juvyha. Che resa mbohoryha, che korasõ nderayhúgui, ndahéichaiko ndajuhúigui, ndéicha iporãva yvoty, ha nga'u jajopyty, jajoguereko joajúi, ha upéichape pandajúi areko akãguapy. Nde puka ha ne ñe'ẽme che rasy ramo akueráme, nde resa ysapysakãme che rypy'imíma guive, ndaikuaáinte ningo che, che ñe'ẽpa oike ne akãme, térãpa yvytu akuánte ohupi ogueroveve. El mejor dúo de los tiempos idos, el dúo Vargas Saldívar. A través de la 95.5, acá desde Curuguaty FM, un tiempo lluvioso, ñaime ñane rembiapópe, estamos deleitándonos de las hermosas polcas paraguayas. La música calma el espíritu y alegra el alma. Pévango sapy'ánte ne nervioso lento hína emoĩ'arã peteĩ música paraguaya peteĩ pendrive, peteĩ CD, peteĩ disco ha enseguida ombohasáta ha nembovy'áta. Ha peteĩ cassette aje yma guare jarekopáne. Qué lindo. Un saludo cordial a los amigos de mis viejos tiempos, a todos los del grupo, a Ricardo, a Carlos, a Chiquito, a Juan, umíva che vallegua hína, yma rokakuaapa ko ñandie. Ha péva ko conjunto la ndohói va'ekue, pero Kemil Jambái oho va'ekue. Ha este nemandu'a Ricardo, peteĩ tiempo peichaguápe avei, oiméne ko invierno-pe raka'e, ojagarra chupekuéra peteĩ mal tiempo hi'are Hi'are va'ekue la Cerrito Pueblo ñe'ẽmbukúpe che. El, el dúo, el dúo Barrios, Barrio Jambái va'ekue peteĩ, Alfonso González, umíandi oho va'ekue. Oĩ peteĩ purahéi hína jaguereko ápe ña que va a escuchar con, con el, este, Pyhare okaraháre. Péa, ehekami ñande che angirũ Abel Benítez. Pyhare okara, pyhare, pyharénte oiko ma la itítulo hína. Ha Jambái ograva va'ekue ha ñahendukáta ahí lo mitãme. Ha enterove. Ñahendumína. Péa ha'e. Pyhare okaraháre aipykúi tape puku. Yvoty ryakuã hetũre avy'a che reja'e. Ahendúmava oñe'ẽ umi tete ogupe ñúre. Ijayvu jachandúre oñohẽrõi jave. Omimbi ohesapepa jasymi kamo yvatégui. Ireia ipopyjégui naipirĩri che rete. Aratiku arasape rakãngue og̃uahẽ che ykégui. Ahetũ seve sevégui nahi'ãi aha pya'e. Ha'ete ohecha chéve aime va'erã pe apyte yavy kóntareva. Che peju kangy ohasávo yvytu ndoho pya'éigui, kuchu'i che renondégui che rape rame'õva. Jakavere apepara ojepoi yvatégui, ho'átavaicha upégui hapykuere ropu'ã. Tujuha gotyo ojoasa joasa ñe'ẽme, ahendu avei che pytépe oñemondýi yrambu. Okuévo ipepo ryapu oguejy jey apeténte, mba'eha nimboyke pe che recha'y rechandu. Mbaraka mombyry og̃uahẽ avei chapysápe, imborayhu rovetãme opurahéi lo mitã. Ha che rei che py'a ahase umi rendápe, ag̃uahẽ yrahahápe nahi'ãigui ko'ẽmba. Ha mba'e iporã porãva oheja upe Ñandejára, jaikove ha jaguatáva jahecha ha ñahendu. Tapicha marangatu yvy ári oikokuaáva, amo gotyove yvága avei oho nojuhu. ya es, ya está próximo a ser patrimonio de la humanidad. Que mil llamáis hoy día es el, este, el monumento humano reconocido, para, es un monumento humano reconocido por la UNESCO, por la grande trayectoria, la gran trayectoria que tiene Kemilla Mbay con la música paraguaya, la música, el músico del pueblo. Entonces, ñaime ñane ñaiporãite allá, hi'ãite arã niko a los amigos taxistas, a los amigos colectiveros, pehendu, pemoĩ la radio ha ñahendumi pe hora peho pehenduka, peho allá. Che upéva ajapo va'ekue peteĩ petición, peteĩ petición, upéva he'ise jerure ikatúramo ñane mba'yrukuérape oñemoĩ hag̃ua música paraguaya ha umi umi ombohasa video, oĩ ombohasa mba'yru ombohasa video pe colectivo allá ha umía ekapáe omoĩ pe ñane mba'e ñane retã Paraguái pegua. Ñande ja'eko el productor de energía más grande del mundo, Itaipú. Ja'eko Jasy retã ha heta jareko ko'ã reserva Mbarakaju umía, umía iko mba'éi ndojapói peteĩ filmación ha tohechaka ñande. Oĩ heta ndajaikuaái acha. Pe Chaco paraguayo, mba'épa la oĩva ndajaikuaái ñande. Ha ekapáe upe ajeva. Ha ajerure va'ekue ha he'i che la upe tiempo-pe ministra de de turismo va'ekue pe mba'éiko héra fiscala, fiscala osẽ va'ekue ko'ág̃a mba'éicha héra? Pe osẽ va'ekue fiscala upéva va'ekue la la ministra ha he'i che pévango privado he'i ha'ekuéra omoĩsémante omoĩ ha ndikatúi. Ñande ñanembaete'imi arã ñamoĩ arã la este exigencia para lo para que se conozca lo nuestro aje. Ha pe ñane ñe'ẽ, ñane ñe'ẽ ko'ág̃a pe ñane ñe'ẽ guarani upéva ñane mba'e. Upéva ñañe'ẽ arã, ñañe'ẽkuaa va'erã. Angete añe'ẽ peteĩ ou peteĩ mitãrusu Buenos Aires ha oiko pyre upégui. Ha oñe'ẽ guaranieteve ha'e he'i che la che ru ha la che sy niko paraguaya he'i ha entonces amo oñeñe'ẽ guaraníme he'i. Oñe'ẽ perfectamente, ndoscribikuaáinte he'i. Ha oĩ tapichakuéra ápe oĩ heta oĩ ápe Derlis, Derlis Gillo Coronel ha'éko constructor katupyry. Ha'e omba'apo ko'ág̃a oguejýma óga ári techo, japo techo hína. Vicente Rodas ha Emanuel Figueredo umíva omba'apo hína. Mba'eguasu oñe'ẽ ha ohenduse ha ñahenduka la ñane familiakuérape la música paraguaya. Ha ñahenduka avei, ñahenduka la chamame ha'évo, upéva ñanemba'etón ha'éngo hína kuri. Upéva, upéva pa'ũme ña, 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 ñanemandu'amíta doña Inocencia de Silva ha'e ojerokykuaa la chamame ohopyre. La oho va'ekue este, Argentina, oho va'ekue Corrientes, pe mápe la ndohóiva, ore sureño ja'e chupe ñe'ẽmbuku, Misiones, Itapúa oĩngo hembe'yetere voi oiko sapy'aitépe jarohóma ha upépe la ha'ekuéra la ohayhu añetéva la imba'epu, la chamame. La chamame ha ojeroky oimehápe, pe kapi'ipépe oimehápe he'i ha'ekuéra ojeroky. Ha Feliciano Silva che angirũ avei ohendúva. 0971 847 780 pe pe che renói va'erã pejapo hag̃ua la pene mba'e jerure, mba'éva la pehenduséva, porque ko'ág̃a che ahendukáta peẽme añoranza, añoranza, upéicha héra peteĩ chamame. Ha péa alguno korasõ opokóta hína, péa penemandu'a hag̃ua cherehe. 0985 95 95 88, upévape avei ñanerenói. Aunque a ver, ápe oĩ peteĩ che renói hína. Buen día, mba'éichapa? Buen día también, mba'éicha irũ, che nemandu'a cherehe ha agradecerte profesor, che oikuaa irũ tujái. Ma, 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 Feliciano nde. Feliciano che amigo. Ndohechaporãingo, ha'eténgo nde, nde, nde churroitereía ko. Estudiáma che peteĩ tiempito, Rohecháma ko'ág̃a. Mba'etekói che amigo. Ha upéva ko la oikóva. Ha Ha máre, mávape jakulpáta? Ñandéko la kulpable, nañahendukáivo la ñane familiakuérape la, la ñane mba'epu, la ñane, ñane mba'éva, ni la ñane rembi'u. Ei, ah, ya que la ñaime Feliciano, ndéiko re'úva la kyrype. Re'úvapa nde la kyrype? Ay, perdón. Eh? Che familiakuéra che añe'ẽkuaa guaraníme ha. No, kyrypépa re'úva. Mandi'óva. Kyrype ndeikuaái voi, upéi la ha'úva añamo'ã chegui. Bueno, ya, ya, otra cosa. No, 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 che amombe'use nde iporã nde reikuaa la kyrypéko hína pe aramirõ pyahu. Upéva Ndikatúi ajapo chugui la mbeju porque ihonditapa he'i a lo mitã, upéva remokara'ẽ'arã. Ha la upéva remoĩta tapỹi ári la aramirõ pyahu. Ha rejope upépe ha ojy, de acuerdo la ojy eipie, osẽ la ipiépe ha rejope otro lado. Upéva ja'u manduvíre, manduvíre. Upéva la he'ẽ mohe'ẽ juky'imi eñohẽ peteĩ jukyry'imi ha he'ẽ ha manduvíre. Ha ajapo hína peteĩ ambojovake hína pe tortilla-re. Tortilla lo mitã ka'aguy upéva katu re'ukuaa ajéa. Pe tortilla harina, harina embo'y ha emojuky'imi ha embochyryry. Aceite, o sea ñandýpe querosén-pe. Pe ka'aguy, pe rollo hágui, upéva oje'u. Ha mba'ére oje'u? Cocido-re. Cocido-re. Ha péa oje'u, sí, ha péa katu oje'u ko kyrype oje'u mandu'íre. Ha che aje'i ambosa ko'ág̃a las 12 peve atiráta hese pe Jesús. Ha upéva amombe'use, porque heta mba'e ndajaikuaái, umíva ko ñane rembi'u ypykue. Ha, ha, Añete, moõipi aime. Ah, oĩ porã. Che gusta. Aguyje, aguyje nde ha hi'ãngo oĩ heta hetave. Listo amigo, un abrazo Feliciano. Ha péa, péa ko chamame nde, nde rovajápe g̃uarã, doña Inocencia-pe g̃uarã hína. Péa ko ipúta. Ma, jey, oĩ ñane ñande, a la ñahendu formal, buen día. Ha la pinta chame oje'íma ko la ohenói rohendúva hína ha la kype umíango che angirũ kakuaa hague ndéva umíango che umía la heta ha'uakue la che mitãvépe. Ko'ág̃a ko nda'uvéime porque ndajapovéi, ndajapokavéi ha ndajapovéi la Umía oarma che ojapo che po edad de 11, 12, 13, 14, 15 año umía che che rembi'u akue mbo'ehára. Upéicha akue Luis, ciertoite la idea. Ha la, la, la iproblema la kyrype apóngo ipeligroso porque ekái tatapỹi emoĩ epokõva nde epokõma térã hese ha ndojejaposéi. Ko'ág̃a mba'evete ni mandi'óma ndojepirosevéi che. Upeichaite mbo'ehára ha oĩmbáma oĩ ko la mandi'o mimói umi hag̃ua eru rehenói popa ko epaga ha che ko upépe mbo'ehára upépe mbo'ehára topa la upeichakue ko ko nahembyvéi la ñane hentekuérape mba'eve he'i ñagana'i he'i ñande sueldo'i he'i ojepaga'i he'i ha umícha jaikórõ ko mbo'ehára ko pueblo-pe ko ko'ág̃a ñantende che hína la che oĩva plataite iko che Luis Alfonso ha La nde plata hepaite la asunto ha ndañarekovéi pe ko'ápe ya ñañemongeta hína kuri amo'ũta nde kuñakarai ña Juana Morel ndive ya jotopámo mba'éiko ko Petro Kapelúpe ojotopa ha oremandu'a hína la pe kamby hova porã pe hova anambusúvape oñembojýva Carro enlosado-pe oñemoĩva pe jakarupaite ja'úva ha ambo'úta nde mbo'eha mávapa la oikóva ichupe karai Teodoro Franco che aviación akãme oĩva ha karai Tito Varela ha'e 98 años orekó hína ha ha'e he'i oĩ la kamby ndo'úi hembi'u ári el mismo que ndokarúiva he'i ha oréko yma mbo'eha upéicha akue pe jakarupa pe kamby rova anambusu ja'u jey pe ñane rembi'u ári osea katu rovra kambýre. Ha upéi Ha je. kuatia Juan Morel ndive oñomongeta upévare, ha he'i che Luis Alfonso la namano pya'éiramo ha'u jeýta che la Vaka kamby rova anambusu ha'u jeýne la roráve porque oĩ peteĩ che rogami avendéta ha avendéramo ajogua jeýta peteĩ terrenomi tuichami aĩ che peteĩ una hectárea, una hectárea y media upévape che ja ajapopaitétama la amano mboyve osẽ osẽ ajapo jeýta he'i che porque aheka he'i che ha entonces che aiméiti che mba'etéiti Ikatúta iti la avati morotĩ matami añotỹ kuaáta gueteri ha la cualquier ramami añotỹta gueteri añanima iti. Entonces la ñande platami ahupity ha ajogua ha'u jeýta la tembi'u yma la ha'u oĩvo ko'ág̃a peve he'i pe la ndahupytyvéi akue ahupyty jeýta he'i ha upépe ko mbo'eha che la aime aikuaa la Ha'uve akue ymave hetave la ko'ág̃a la nda'uvéiva porque la ñane indykuéra, ñande sykuéra del presente ko noñeha'ãvéi pe ñande ñande jakakuaa haguére. Sí, upeichaite Luis, amombe'úta ntende avei. Ahákuri che ymaguare ha aikose voi, aiko voi katu la ymaguaréicha, ha la tembi'u ymaguare. Aha oike che akãme ajapo ajapo jeývo la aramirõ, la molino, la torno, ymango torno che ambojere jepe pe che mitã rusúpe, 12, 13, 14 años arekóigui ambojere la torno. Ha rojapo roikyty la mandi'o ha rojapo la aramirõ ha la typyraty. Umíva oje'upaite amo che che valle ñe'ẽmbukúpe. Oje'upaite la typyraty, ápe katu oñeme'ẽ vakápe oñembotujupa. Quiere decir ku ipláta aja ha ñanemboriahuve angujágui ha lo mitã no no ndo'uséi, no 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 typyraty ndovale ja'u. No señor ndape. Ha ahákuri eikuaa moõipa, aha ajogua 230 kilos. Amo umi familia Jiménez oĩva hína pe calle San Jorge-pe, calle itrabajador meme umíva la pastora-gua ra'e. Ha Jiménez Domínguez ko oĩ che la ijapellido hína. Ha omba'apo umíva karia'y trabajador la ikokue rama neporã. Ha oime amokãma, amokãma peteĩ 30 kilo kuéra avei la aramirõ. Ha upéva ajapo la kyvype ai ha'u iáina. Ikatupa ko Luis, ikatupa. Ikatu mbo'eha, pe forrajera oĩ ko orekopaite la mandi'o ñemongu'i. Ha pe forrajera-pe chamongu'i, ndaha'éi tónope, forrajera-pe, pya'e sapy'aitépe. Opaite la emongu'i hag̃ua la ne mandi'o ha japohõche la typy'aty aramirõ ha justamente che aplantea pe Seferino Chaparro ra'y Silvio-pe ha chojahamína la nde rógape nde orekopa la motor, la forrajera ha jajapomi la mandi'o ñamongu'i, jajapo si la miõ, jajapo la typy'aty ñamokã ha ja'umi la kavure, chipa kavure, pedera, umíva ko che ha'u va'ekue, umíva ko che la che tiempo-pe ore la ore tapỹime roipuru va'ekue pe mandi'o, typy'aty, mba'e jajapo porque ha'e ko emokã ha hetaiterei mba'e aĩ eprovecho. Sí, la la typy'atýngo ore ndikatúi yma no rombyapu'a. Rombyapu'a ha emosã emoĩ peteĩ palenque ha emoĩ pe ogaguýpe, corredor-pe, ha upéicha ojerekóke. Tembi'u sano. Upéicha Luis, aguyje che noĩ haguére che hermano querido, iporãitereíngo ko'ã mandaguípe ñañohendu ko'ág̃a osẽ jeýma kuarahy aje. Ahenduse ko la kuchamame he'ía retorno. El retorno. Retorno ahenduse hína upéi asẽtama aĩ ajeporekami che. Cabalete ja'e oĩma upéva. Che mboikuéra, mientras que asẽ che tapỹi. Sí, señor. Ahenduse video ha upéi ñañemongetavéta ñane. Ñañemongetavéta jahávo. Aguyje Luis, amigo. Retorno. Emoĩta ñande upéva en vez de la añoranza. Ha ñambojoapykuaa la añoranza pe upéva ja oĩma niko añoranza. Ah, bueno, eñotõi, eñatõi katu ne mbaraka entonces. Anína che angirũ. Ña mba'éiko ña ña Inocencia pe la ñamomaiteíta. Porque oñemombe'u ohendu la chamamega, ojerokykuaa voi ndaipóri amalisa che angirũ entonces ojagarra peteĩ peteĩ typychápe añamemby ha péva. Eso. Este canto sentido que naciera por ti. Te ha de recordar del amor sin par que ayer te ofrecí. Ves a través del tiempo. Yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe amar cual nadie tal vez. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Quiero que con mis trovas me sepas comprender que aunque lejos fui, latente viví de nuestro querer. Y hoy que con mi retorno traigo anhelos y fe de saber, mujer, que aquel nuestro ayer en ti no murió. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Después de haberme brindado la dicha de tu presencia, querida, te has marchado, sumiendo mi alma en dolor, el corazón destrozado, suspirando está tu ausencia, porque te amé con vehemencia, me niegas hoy tu calor. Sabrás que tras tu partida, añorando te he vivido y olvidarte no he podido. Vuelve, vuelve, mi querida, por tantas penas sufridas, quiero recobrar la calma. Vuelve, querida del alma, a alegrar mi pobre vida. El dulzor de aquellos besos está en mis labios grabado, porque fueron embeleso de mi amante corazón. Esos instantes pasados, esa evocación querida, porque las horas vividas son grata recordación. Sabrás que tras tu partida, añorando te he vivido y olvidarte no he podido. Vuelve, vuelve, mi querida, por tantas penas sufridas, quiero recobrar la calma. Vuelve, querida del alma, a alegrar mi pobre vida. Esta es la expresión musical de Corrientes, chámame. Calma el espíritu y alegra el alma. Es la música patrimonio de la humanidad reconocida por la UNESCO. Es el chamamé. Mba'éicha ra'e otra otro tema, o sea, otra otro estilo musical que está en vía de reconocerse como patrimonio de la humanidad es el es la guarania. Pero para eso hay que escucharla. Hay que escuchar la guarania ha lo mitã nohendúi ni nohenduséi voi katu. Bueno, un saludo cordial. Estamos en nuestra programación de los sábados. De música, comentarios, de orden. Mañana es aniversario de la radio 98.7. Sí, el 28. Mañana 28 es aniversario. Van los saludos cordiales de toda la directiva acá de Radio Popular, de todos los que trabajamos aquí, va nuestro reconocimiento a la gran labor que desarrolla Radio 98.7 Curuguaty FM. ¿Verdad? Ah, ikatu ñahenói, ñahenói ikatu hacia al aire. Le estamos congratulando a don Julio Colmán, sí, que mañana es una fecha histórica. No sabemos la fecha acá, digo, 28 de mayo de 1900, mboýpa, 90 y pico puku. Ñahenói che, ndéiko el número. No es Sí, ¿eh? Señor, hay mensaje. También? Acá dice maitei, amigos kuéra, y gusto ñahendu péicha ñande música ha heta mba'e ikatu ikatúko ñahendumi Alondra Feliz, grabación de Oscar Pérez y la Alegre Fórmula Nueva. Sí, señor. Justino Morán de Mandu'arã. Justino, ndéiko ndejúi raka'e oúrõ este Oscar Pérez amo Pindópe, pe tapépe. Karai, mba'e chiko héra ka'e karai upepegua oĩ'akue ojerova ha'e oho peteĩ camioncito guerekóva upépe esquinaitépe oikuaakue peteĩ kapi'ipépe che yma guarére ñañemongeta hína. Ha este upe upéva la roikuaaséva hína che nemandu'ápa nde Justino, ñahendúta nde Alondra Feliz es autor de Mi Coterráneo, mba'éicha héra? Ñane che el pilarense señor oĩma iko ñane renói ha oĩ en línea. Hola, hola, buen día. Hola. Sí, el señor Julio Colmán. Señor, buen día. Director de la radio 98.7 y nosotros aquí desde Radio Popular te estamos molestando, amigos, si puede atendernos un ratito para significar. Hola. Voy a dejar de hacer el asado que estoy haciendo para mañana ya. Señor. Voy a dejar de hacer mi asado entonces, para atenderle. Nahendu porãi la. Mba'e, no sé, por ahí la pende consola, mba'e con la problema, mba'e la problema. Ah, la oreichola ha'ete hatãitei osẽ anda. Julio, te estamos saludando, amigo, te estamos valorando por el trabajo que realizás a través de tu radio 98.7. Entonces, estamos queriendo darte esa congratulación y no tenemos otra cosa más que peteĩ ñañuã kakuaa porã y desearte salud, que Dios y la Virgen te proteja siempre, taneresãi ha jaha se lleva, Julio. Así mismo es, así mismo es. También es un trabajo diario, es un servir a la gente, es un promocionar los productos locales, es un estar el día a día en la radio. Sí, señor, a mí me consta a hora, minuto, llamadas, ikatúiko ojejapo chéve peteĩ mba'ejerure, che membývo ho'areiete la moto ha opẽ ha Chamío omoĩ hikuái ijapysakua pegua peteĩ aparato'i ni nohendúi ha ndaijespéjoi ha oho ombeti ótro hapicháre. Peichapáko, peichapáko ñaime ko'ág̃a, Julio. Así mismo es, así es, profesor, así mismo es. Entonces son ustedes los que este, ponen el pecho ahí para buscar una ayudita a lo mitad y pire atambáma ella. Y pire atambáma, sea cierto, sea la verdad. Sí, che ahendu che amigo mba'e la hetaitereíma ha ko'ág̃a ivai la aporte hína. Estamos, estamos nosotros, te cuento Julio que recibí una, un llamado ipahápe ya roñemanifestátama ahí los yerbateros por el, por el bajo precio. Rohóta rombotýta, rohóta rombotýta Sí, hay que hacer algo, hay que reaccionar, hay que demostrar que uno no está de acuerdo con lo que hace la gente por nosotros. Y sí, pero hay que unirse, pues. Hay que, unirse. Hay que, Sí, hay hay que que unirse. Sí, señor. Ñañembyaty arã ha pe la hasýa, cha lo mitãgo de cuando no le toca, no le preocupa. Así mismo, así mismo. Y bueno, Julio, ese era el motivo de mi llamada, mi disculpa, y que ese amigo Dios te proteja, che sy pe avei, enterovépe, upépe a todos los familiares de Radio 98.7, también a los que trabajan ahí, que tienen una labor incansable. Muchas gracias, Julio. Gracias, gracias, profesor. Gracias, gracias, profesor. Un abrazo. Péa Julio Cámara, sapy'ánte oñembopa joai oikese joka merengue. A la vida, pero así estamos. Vamos a seguir escuchando la música paraguaya. Ya, ojejerurévo ñande, Justino Morán ojerure ñande Alondra Feliz, pero ombopúva hína Oscar Pérez. Ha la Oscar Pérez oúva amo Tomás Trinidad rógape, Justino ni nache avisái la máva, mba'e chiko recurri jey che akãngo ja oguekóma 73 años. Ha ha'e raẽ osẽ ndaje raka'e, ko'ág̃a upéva la ofalla. Alondra feliz, aún la libertad de tu corazón no mató el amor. Por eso al llorar el mío de dolor, tú me niegas más tu trino de miel. Vente a darme ya con tus bellas alas un celestial soplo salvador. Ave del Edén que sueña ganar tu triste tesoro al peregrino infiel. Piadada deidad, estirpe canora, alivia tu ser mi orfandad. Mi alma en sus versos piedad te implora, no hermoso no debe tener maldad. Sangre agonizante, mi pobre espíritu al no saber de tu áurea voz. Es almibarada y acariciante afirmación de un puro querer. Tú eres el camino de una gloria que alcanzaremos luego los dos. Y ya no seré el ser solitario que vive muerto en su padecer. Del cariño tuyo estoy sediento, como lo atestigua esta noche azul. Alondra feliz, canta un juramento, será un paraíso a mi juventud. Con un tierno sí de tu dulce pico al ligero ser curarás mi mal. E iremos al nido que construí para nuestra unión lleno de esplendor. No habrá más belleza a los oídos que nuestro canto primaveral. Y se romperá nuestra bien feliz cadena de oro del hondo amor. En vuelo nupcial de almas gemelas, bajo milagrosa lluvia floral. Vámonos cantando si tú lo anhelas en pos de una nueva luz auroral. El poeta pilarense Carlos Miguel Jiménez fue quien escribió los versos de Alondra Feliz, interpretado por Oscar Pérez y la Alegre Fórmula 9. Es un grupo musical electrónico que de nuestro tiempo, ¿verdad? Le estoy enviando a mis compas de la promoción 69. Son música de nuestro tiempo. Entonces, ñaime péicha ñaime che angirũ, Alondra Feliz, ojeure ningo Cristino Morán kuri, entonces ñahendukáma chupe. Ha péa mba'éiko Otra, otra ya ñanemandu'áma ñande organización de Cava ya ojapóta hína don Santiago. Ha ambue mba'éicha Felipe nda'i Felipe pe carpintero oĩva pépe oguereko ahí, Bebo, mba'éiko héra karai Noguera. Espero que me llamen, pe che henóina. Taje auto taje auto mba'éiko héra designa che la coordinador ha pe che renói, señor. Ha upéva jaikuaa hag̃ua, pe che renói aĩ la omba'aposéva péare ha la omba'apóva voi, pe che renói 0971 847-pe. Ha entonces upéva che adevolvéta peẽme araka'épa la oikóta la aty. Henói ñandéve pe ingeniero Iturbe-pe, o sea hembireko ingeniera Griselda-pe jepe, la oĩva árupinte. Ñañemongetami iporã upéva. Ha mba'e otra cosa ja'éva hína kuri jajapo héẽ. Amombe'úma peẽme ajapo haguéve mba'e? Ha ikatu avete jajapo, claro. Sí, señor. A ver, sí. Ápe he'íma che peteĩ dirigente de la, de la radio, ápe Radio Popular-pe voi ñañembyatýta. Ha la araka'épa la jajapóta peteĩ sábado che programa ja'e. Ha aguyjevy ñamombe'u moõipa aju mba'e apoha pande ha cada uno togueru la ikáva ja'énte. Che amigo, upéiko ñande rasy ha jaheka hína eíra la ley. Oĩmi ñane ne. Hola, buen día. Buen día, profesor, ¿cómo estás? Muy bien, ¿quién me habla? Mba'éichapa? Eh, ingeniero. Ingeniero Iturbe te saluda. ¿Qué tal, ingeniero? ¿El aporte? Felicit Todo bien, todo bien, profesor. Felicitaciones. Y saludo a la amable audiencia también de Popular 95.5. Felicitaciones, felicitaciones, ingeniero, por la actividad realizada en Ygatimi. Iporãiterei la encuentro de apicultores. Así mismo, muchas gracias, profesor, y gracias también por tu presencia para ese evento, para ese día que pasó el sábado pasado, Sí, por el el sábado Día pasado. Mundial de las Abejas. Y sí, señor, festejando el Día de las Abejas. Ahora nosotros queremos también hacer acá y por eso queremos contar con tu presencia para el próximo sábado. Y El próximo sábado va a así mismo, vamos a hacer, depende de gente, más depende de año ñaño Sí, señor. Próximo sábado, bandera, ñaño acomodamos ante Arango. Así mismo, mba'e fecha hína, profesor. Señor. Ella, ¿qué fecha va a ser? Y va a ser en junio, el bollo, en mayo, el 31, digo, este día el 27. 27. Más 7. ¿Cuál es la página? El 3. El 3. El 3 de junio, acá a partir de las 8. A partir de las 8. Profesor, el 2 de junio va a ser el próximo sábado. Viste que la compañera del PEJUN también está organizando una misma actividad el día sábado también. Sábado. Ahora ya me acuerdo. Ah, bueno, pues ya lo sabemos, te otro mes. O sea, pero otro... allá, sí, ahora que me acuerdo ya lo confirmaba que para esa fecha, para el 2, Ah, en el PEJUN. Y bueno, entonces para La idea, pues, profesor, hacer esa misma actividad en cada distrito, una la idea, pues, Villa, cuando va a el PEJUN, a lo mejor el próximo en Curuguaty. El 9, el 9 entonces, ya fijamos la fecha, el 9, ya ahí está, a ver, Curuguaty. Así mismo, profesor. Bueno, no hay problema. Y... Muchas gracias, amigazo, muchas gracias. Ok, estamos a la orden. Bueno, dale, dale. Aguyje, ok, ranguengo ere che aguyje. Ok, una, ahí mismo, ok, habla la ko Paraguay. Ah, la, che exigente, tío, che como paraguayo, che paraguayo itena. ¿Eh? Mokõi ko ya, maigo. Ya, oimeite, oimeite, la, oiko la, ira, ingeniero de ome'ẽ oréve peteĩ certificado, nda. Sí. Muchas gracias. Una felicitación a toda la gente de Ygatimí que ya están interesados y trabajando en la apicultura. Eíra ko jejapónte ja'u porã haguére ñasẽ yo digo. Mokõi kogoe ojejapo raka'e péa aikuaa mávapa ojapo. Silverio Rojas Vargas, Ramón Vargas Colmán. Juan héra la tipo, la péa ko ko Silverio Rojas sobrino héra Juan. Péa la ojapóva. Ha no ogueraha Silverio Rojas Buenos Aires-pe ogueraha ha ome'ẽ chupe la ome'ẽ la verso ha he'i chupe emomusikamína che tío péa he'i chupe. Eh? Jambái ombopu, sí, mokõi kogoe ha gua'i gua'i jurisdicción-pe, upéva peteĩ táva, upépe la ohendu la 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 guyra ñe'ẽ ha ojapo mokõi kogoe ñandúi. Che mbarakami, pena che moirũ, ha'énga avei, che jave oñandu, ko che mborayhu, oikóva ñemi, nde keguýpe ág̃a, amosarambi, epayge pu'ã, ejapysaka, nde rayhuhami, anívo pena, nde tekovy ári che quebrantaha, ejakovetãme che kamba porã, lucero mimbícha ta che resape, imomorãmbýva ne ma'ẽ paje, he'ukante chéve amano mboyve, irosa potýva umi ne reme. Amomombyry ahendu ñe'ẽ ahy'o joyvýpe mokõi kogoe ko'ẽtĩ og̃uahẽ ha oñomohovái chosi tatapa ha korochire epayge pu'ã ejapysaka nderayhuhami ani ropena nde tekoe ári che quebrantaha ejakovetãme che kamba porã lucero mimícha ta che resape imomorãmbýva ne ma'ẽ paje he'ukante chéve amano mboyve irosa potýva umi ne reme. Mokõi vove péa ojapo Juan, Juan Rojas, Juan Rojas, ha ogueraha itio Silverio Rojas, oĩva Buenos Aires-pe ha baño-pe ndaje oĩhína. Tío, ejapomína che la música péape g̃uarã hína, la baño-pe oĩhína. Ha embohasa che la nde kuatia he'i ha oñepyrũ oleépe ha ojapo che la ojapo la imúsica, ojapo la imúsica ha mba'e rovapánte che añe'ẽ otro lado. Bueno, che amigo kuéra peiméva aipota pehendumi la ñande verso guarani ningo ñahendu va'erã. Ha ñahayhúna la ñane ñane retã, péa, péa la jahayhu. Jahayhu la ñane angirũnguéra, ani la ñande py'aro oñondivekuéra. Ñañopytyvõ va'erã, péa la tekotevẽ ko'ág̃a. Ha Tapicháko oĩ ñande ñande apo va'ekue kuimba'évo oĩ jareko ambue mborayhu kuñataĩ, kuñataĩ, kuñakuérare. Ha la kuñataĩkuéra oguereko avei mborayhu ambue tapicha kuimba'évare. Ha ápe oĩ peteĩ purahéi hérava Che clavel potykuru, los guayaquíes he'i ojapo ogravapyre hekami ñande Abel ñahendukávo ñande ñane angirũnguéra ojerure ñande. Héra Che clavel poty kuru. Péva ko'ã purahéi nañahendu mantéi avoi, péro hi'arã ñahendu. Ha jajapomína peteĩ pa'ũ'imi la ñane rembiapópe ha jajapysaka ha ñahendu. Ñahendu la este Che clavel poty kuru mba'eichaitépa. Ha Y ñane mba'eteko va'erã. Che clavel potykuru, kóicha ndéve apurahéita, reremínte amombe'úta che py'a remiñandu. Aju akue rohayhu, aikuaa. jave nde potypuru. Pyhare ha arakuépe nderehénte che apensáva, ne matami arairáva ani hag̃ua ipiru. Ha umi nde potypuru taiñasãi che aperãve ha upévo jajogosáne che clavel potypuru. Ahechapávaicha chéve amo Salto del Guairápe, Urunaga Pereira ha Zacarián rofarreárõ guare, ojeroky oñondive Carlos Vargas, Ramonita, Albino Teme, Coquita, Sebastián ha Cote. Ojojyváre og̃uahẽ Lela Gilda, Josefina, Juanita Vargas, Antonina, Mio Vito ha Chikope, oitýko Emiliano-re, Papito Chungo Francisco, Dure ojerure un cuartito, opichoro tuichaite. Arekóva la esperanza sapy'ánte che rayhúrõ, che jyva ipotývo upe nde rekovemi. Como un frágil panambi nde poty che tajere ha tajaiko ñondive che clavel potykuru. Che clavel potykuru, che ñe'ẽ rehendupáma, ñaveíngo reikuaáma mba'éichapa rohayhu. Ejúntena che moirũ, ko che añomi aikohápe, jaiko hag̃uáma vy'ápe che clavel potykuru. Intérpretes guardados en los baúles musicales. Baúl yma oñeñongatuháva ñande la jahayhuvéva ñañongatu baúl-pe. Y así se guardaron estas músicas. Noñehendumantéi che clavel potyky. Los Guayaquíes, dúo, dúo Rojas Vargas, Rojas Vargas y Ramón Vargas Colmán. Upeichaite ñane programación ko arakuápe los sábados que estamos disfrutando de la buena música. Este, pechaha, peẽiko peikuaa, nde ndeikuaái la chaha. Ndeikuaái? Mitãrusu ndoikuaavéima la chaha. Es un ave, peteĩ plumípero he'ingo, hague, ipluma. Eh? No, he'i, ndaha'éi la upépe ijyvate, ojogua voi pavo-pe, tuicha voíngo. Es una, es un animal acuático, y rupigua hína péva. Sí, animal salvaje. Pero ojereko, oñedomestica ahí, es uno de los animales más custodio, péva la guardia de seguridad iporã hína. Porque upéva oñandu katuetei la oúva ha la extraño oúva ha'e ja otuñe'ẽ hatã otuñe'ẽ hína. Ha de acuerdo, upévare oje'e chupe la chahã, la héra. Upéicha la oñe'ẽ, Chahã! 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 Osapukái, hatã, hatã osapukái mombyry. Upéva amo ore ñe'ẽmbuku, Misiones, upérupinte oĩ la, upérupinte oĩ la rohendu va'ekue. Ko'ág̃a mandicha ho'upa avei lo mitãcha, una vergüenza es nuestra, nuestra situación económica, porque lo mitã ho'úta mea, mea ipariente. A la venta, y no vamos a olvidarnos de las mujeres, las paraguayas lindas. Ahí porã Papa Francisco reconoce, las mujeres más gloriosas de la tierra son las paraguayas. Paraguaya linda, upéicha héra, pero ehekami ñande Marisa, Marisa héra hína la ñane cantante, ograva pyre ha ñahenduka hag̃ua, Paraguaya linda. Ha che clavel potyku'u ha péi katu ñambopúta upe rire hína. Vaya. Vaya, al aire para todas las mujeres paraguayas. Entre las flores que engalanan mi jardín, sos la más linda paraguaya, Checamba. Yo te idolatro, mujercita guaraní, y mi suspiro va diciendo roipota. Por eso quiero pregonar en mi cantar toda la dicha que me brinda tu querer. Hoy más que nunca quiero ser tu compañero y vivir siempre a tu lado, Paraguaya mi porá. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel. Al clamar tus labios se conemba. mañana llegan los rayos del sol, de nuestra dicha con su lumbre a reflejar. Con mi guitarra cantaremos al amor y a los que sufren para mitigar su mal. No habrá tristeza alrededor de nuestro hogar. Tú siempre alegre y yo dichoso te diré. Cuánto te quiero, Paraguaya mi adorada, mujercita idolatrada, dueña de todo mi ser. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel. Al clamar tus labios se conembae. Formaremos nuestro nido y serás tú la mujer. Compañera buena, dueña de todo mi ser. Compañera buena, dueña de todo mi ser. Paraguaya linda, péicha la purahéi ojejapo chupe iporãite aje. Es, estamos nosotros en esta programación que lo hacemos con, con mucho aprecio a, todas la, a todos los oyentes y a los que nos escuchan, porque yo sé que mañana van a escuchar. Ohendúta hikuái lo mitã. Ndaja'éi, ndaja'emo'ãiko la ivaíva. Ha che, chéngo chemboriahu ha che delicado. Rehekami nde Moncho Rodríguez chemboriahu ha che delicado he'i. Ha hetápeko upéva ojehu che. Upéichante aguĩ upéva aja. Ha upéi ojavyropáma he'i Denis González, vyropáma he'i. Dice que Luis, Luis Domínguez estuvo de cumpleaños, che, ña, oiméramo alguno ohendu ág̃a ere chupe, profesor Vivero oime Huracán ndéve peteĩ pojopy, peteĩ ñañuã ha ojerure Tupãme taneresãi ere chupe. Ha toho jey, topeka amoite Paso de Patria-pe mba'e. Para Luis Domínguez. Ñande chemboriahu ha che delicado. Oñepyrũ ya la farra og̃uahẽ Gabriel González amigo. Arpista Valdés amigo. Japón oiko ñande. Che mboriahu ha che delicado, amalicia ja péicha g̃uarãma, si amas díango che tujáta, ha péichagua delicado-e. Asadomínte che ha'use, vino chileno pe ijyképe, cocido negro che ni cheképe, nahenduséiva ni herakue. Ambrosio Colmasa amigo yja'úre. Che mboriahu ha che delicado, coche porãmente akorreséva, tove pe aire acondicionado tomba'apo pype. Pe che rembe rehe tamboyke, umi cerveza ho'ysãvéva, osea whisky che marcaitéva, ku che presión oguejy jave. Oh, que allá. Ah, no, está Alberto Jiménez, mba'etekóva. Che mboriahu ha che delicado, umi viúva la interesáva, Uruguasu bailape ombo'áva, pyhareve che ambosag̃ua. Upéi hi'ári kamby rova, una partida pa ko'ãkuáre, térã cualquier ira que sube, lo mismo iténte ha'ukuaa. Ho'ukuaa la ira que sube che amigo oĩta Jorge Merlo che amigo Ka'akupegua. Che mboriahu ha che delicado, kuña porã mante aipotáva, si es posible iplata hetáva, umíchagua che reheguaite. Che cariñoso mante ko che, si ivaíva oha'ãmbaitéva, jaiko porãnte che la che lema ha ajokáma la che rire. Aĩta Luis va'erã ñande paloitéicha, ñande. ñane mborayhu ñande realidad. Capaz la coche porã, péago ojogua ahí mba'eikuaa máva, mba'éiko héra ñande misionero. Jesús Villal Mancuello, ha'éko imboriahu ahí ohelika, ha'éko che porã ko'ág̃a oguerekóne. Maitei rory enterovépe ha ñame'ẽarã ame'ẽ che aguyje ahí karai Rubén Silvero Benítez ha'éngo oguereko mba'éicha ha'e ijaserrahéro, aserrahéro San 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 Kugatýicha. Ha ojapo che peteĩ tembiapo kuri ha ojapo porãiterei. De primerísima calidad, entonces la gratitud siempre tengo que, es de las almas nobles y yo digo, tengo, yo quiero ser grato con los amigos. Por eso que estoy saludándole a todos, a todos, todos, enterove ñane angirũnguérape, omba'apóva umi tansierokuéra oiméva ovy'apa oje, ohomo'ãgui omba'apo pe ndohói que ohayvi. Ha upeichaiténte voi. Ha ohendúva purahéi ndahetái, péro umiarã ohendúva. Tu pañuelo héra peteĩ chamame. Péango ojerurémi che doña Bebita, doña Bebita Bianconi. Ha heta oĩ doña Beba, oĩ mba'éiko héra iñangirũ. Vareiro, umía imandu'a ohendu. Tu pañuelo, peteĩ chamame tradicional. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero del desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado, deliciosamente bordado, que siempre conservaré. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di. Porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Hoy solo me quedan nostalgias de aquel cariño ambicionado y ese pañuelito bordado que siempre besé con ansias. Por eso es que lo he conservado eternamente en mi existencia, porque significa la esencia de lo que nunca murió. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Tu pañuelo, entonces, saludándole a las amigas, a los amigos que gustan del chamamé. A la ñande polka paraguaya, digo, algunos, algunos de la chamamé la, la o, añoranza ñambopúma, ha la ojepurahéi ha la kuñataĩme ojejapóva. Ha upéva ojapo ikavajúpe, ojapo ríope, ojapo isla-pe, ojapo eréape, ojapo va'ekue la purahéi. Ha ojapo mbarakajápe avei, che mbarakaja, el gato moro-pe añe'ẽ. Ha mba'éiko héra peteĩ tapicha. ou raka'e peteĩ francés ndaje, ou raka'e San Lorenzo-pe ojeitala ha osea paraguayo voi ha'e oho Francia oñemopyrenda'imi ha upéi ou omoĩti italler ha ipahápe ndaje ja ojaposéma la pan ha ojapo la tatakua ha ojapo la pan ha osẽ jepi ovende de madrugada. Ha en fin, ojapo la pan, oho ovendepa, oupa la, ovendepa la ipan, pero la plata ndoguerúi he'i la ojekeha la hembireko. Ha don Lorenzo Leguizamón oho jepi ra'e upépe okai'u, oterere, ocervesea la taller-pe. Ha he'i chupe la kuñakarai, la ne amigo ngo ovendepa la ipan pero ndoguerúi la plata he'i chupe. Entonces ha'e he'i la karia'ýpe, he'i chupe, la patrona ojekeha ndehegui, revendepa la pan, pero ndehegui la plata, he'i. Ha omombe'u chupe, otopa ha'e peteĩ morochónga orrepuntáva topehýi che ha mba'éiko ajapóta, he'i ha ame'ẽ chupe, he'i. Ha bueno, ha peteĩ jey ojapomi la purahéicha. Ha'e pe ñembyasy pa'ũgui ojapo peteĩ purahéi ha ombohéra nde poty ryakuãnguemi. Hekamíva nde ha opúva ha he'i chupe Lorenzo Leguizamón-pe he'i chupe moĩmína chupe la música pévape ko verso-pe. Ha ojapo chupe nde poty ryakuãnguemi. Ñahendumi? Ha umíva umi anécdota ngo oñemombe'u gracias a Miguel Soloaga ojapóva iprogramación sábado de madrugada a las 12 guie a las 5 pm radio noticias. Ñahendu. Aipo'óva nde poty aimo'ãnga kuaréta Ha reíva ambyasyvéta ahecháma katu ipiru Ndaikatúi ahetũ ipirúma la nde ru'ã Ja reíma che rorrega opa la ne mborayhu Heta va'ekue rorrega ha ne máta yvyko Ndaipóri che mokõi cheichaite ne rayhuha Nde poty ryakuã porã aipo'óva'ekue ahetũ Naimo'ãi'akue rejuhu otro che rekoviarã. Ifaltama la taguato resay. He'i akoívo chéve teĩ che rapicha, Aníke péa ipepotrosáti ou jey, ah, mitã jamái he'i akue chéve. Ko'ág̃a péina ahecha otroitéma nembojere Ha che nderayhuharégui renegáma ne ryakuã Che añomíma che reja sin tu flor desconsolado Ne mátagui apartado sin consuelo a suspirar Pero marãve ndoikói tu falsedad de amor También aspiré tu flor nda'aréiramo jepe Areko avei chave el recuerdo de tu amor Como mañanera flor nde potymi ryakuãngue. Ajépa. Iporã, iporã, felicitaciones amigo, iporã, todo lo que se haga a favor de la patria, a favor de, del Paraguay, como paraguayo, péa ni ñane kangýti, ñane ñemonde, ñane ñe'ẽ, ñane rembi'u, ñande reko, péa ñañeha'ã jaheka jekupyty, ani ñande py'aro oñondive'ekuéra che angirũ. Aguyje, aguyjete. Upe jeje, oĩ ñane peteĩ tapicha amoite, moõipe la oĩ Argentina, Argentina-pe oĩ, Argentina-pe ojapo ha'e omba'apo construcción-pe. Ha bueno, ñaime ñaĩna, ñaha ñaĩna. Mba'e hora piko ko'ág̃a? 10 hora 21 minutos. Ñaime pe la ñaime. Bueno, péicha ñanerenói peteĩ tapicha ojapo avei ótro tembiapo ha'e, péro ohenduka la polka paraguaya avei mba'eguasúpe. Ha ha'e haguéicha peve, péa ko tapicha ko nde poty ryakuãnguemíko ojapo la tapicha la panadero gueha jepi ovende la pan, la hepykue ndoguerúi. Ahí así peteĩ morochónga ohejapa chugui tapére ra'e che. Ha en fin, ha upéi katu peteĩ jey oho ndotopavéi ja oho va'ekue ha'e. Oho ambue oñeñakã, oñakã, mba'éiko héra? Mba'éiko héra pe ñane akãrague oñakãrague porãvévandi, oñakãkarãi porãvévandi ha opyta ha'e ojapo jepi purahéi. Ha upéicha, dice que los poetas cuando sufren hacen, hacen, Escribe en verso. Upéicha nde raka'e la Emiliano avei raka'e. Ha este oĩngo heta la purahéi. Recedad, Recedad héra peteĩ purahéi avei. Dúo Rivero Domínguez, upéva opurahéi dúo ha la iconjunto katu Bernardo Ábalos. Bernardo Ábalos. Mba'e ne'ĩko? Anína. Entonces, upe ñanemandu'áta Luis Alberto del Paraná oescribí, mba'eichaitépa oescribí raka'e. Pe a la mba'eichaitépa oescribí raka'e la verso, ha moõpa oescribí. Eh? Mba'e? Receda. Nendivénte, nendivénte, che ag̃aimérõ avy'apáva ha hi'ãnte mopa ára. Sea ndoguerekói he'i entonces nendivénte héra ko purahéipe, nendivénte. Nendivénte, nendivénte, che ajuhu tory maymáva, ha vokói ndorohecháirõ che aho'i techaga'u. Nendivénte, nendivénte, ko che ág̃a ipiro'ýva, ha iñasãiva che rapépe opaiteichagua yvoty. Nendivénte, nendivénte, che aikove ha che resãiva, ha ikatúrõ ndeheguínte nahi'ãi che tyre'ỹ. Opaite ára ha tove ne mborayhúpe Tambogue che mbyayhu he'i Nendivénte, nendivénte Che ajuhúva ipochy yvága Ha upeháre ndéve añóma amosũ che purahéi Nendivénte, nendivénte Che aime'ỹrõ che angatáva Jaikoe anga rohayhúgui nderehe che aguaráva. Nendivénte, nendivénte, toje'e jepe oje'éva. Tojehu jepe ojehúva, nendivénte che avy'a. Ñañemongeta, ñañohendu mba'epu porã jajapo asadokuérama aja. Ndaipóri he'i uka jahekamína péva mba'éiko héra resedad, héra peteĩ resedad, resedad niko héra peteĩ purahéi Hilarión Correa rembiapokuépe hína. Sí, señor, pero la ograba va'ekue ko Bernardo Ábalos. Oiménepa yvotymi ndeichaite hyakuã porãva resera, péro henóiva Tupãsy memby kuña. Hi'ãnte rohetũmba en este mismo momento, naimo'ãi repasa tiempo che rereko reseda. Hetáma che apensa nderehe che reseda, ndacherayhúirõ g̃uarã che rejávo en el olvido. Así me verá perdido sin amor y sin fortuna, será mi noche sin luna péicharamo reseda. A veces pe ko'ẽju reseda ógapegua oañuã pe che renda hyakuãmive voi asýpe. Ha upévo che py'apy péro henói mbeguekatu ha yvytúpe aporandu che rayhúpa nde avei. Ndaipóriko en este mundo ndehegui ahayhuvéva, ndatopavéimava'erã upe nde rekoviarã. Ndénte chéve g̃uarã la tristeza, la alegría y la razón de mi vida ndeva'erã che reseda. Reseda ndéve añónte rohayhúva Tupãsy memby kuña he'i ajéva nde. Ha entéro ko Tupãsy memby kuña enterove Tupãsy memby niko ñande ha Ñandejára la ñande Ru, Tupã ñande Ru he'i voi niko. Ha jaha hese, jaha hese ñahendúna la chamame mba'e kaure'i rague. Eheka ñande peteĩ kaure'i rague, ifalta ñande la kaure'i nde. Mba'éicha piko nde nderekói la kaure'i rague, Boloito, jahendumi? Luzardi. Luis Américo Luzardi. Yo contengo para la guaina. El Guayacampaye que me hizo la curandera con pluma y seso del cauré. Me lo hizo viernes de noche, en el día de San Vito. Debía explicar cómo lo hizo. De esta manera como empezó. Caure Iragüe, no vaya a fallar, porque sos paye para enamorar. Ni que San Vito de donde vale bueno pachero, San Bartolomé, ahora sí que no se me va a escapar la Juana y que no, y toda nomás le hace sufrir, le hace llorar, el palleco a mí no me va a fallar. ¡Epa! Lo metió con una bolsita y mucho me recomendó que todos los lunes y viernes a que le rece una oración. Y cuando me encuentre bien cerquita de la guaina que a mí me gusta, aprieto fuerte el payé y despacito, como le digo, che amigo, no vaya a fallar, porque sos payé para enamorar. De que soy mi tome, donde vale bueno pachero, San Bartolomé, ahora sí que no se me va a escapar, la Juana que no, y toda nomás, le hace sufrir, le hace llorar, el palleco a mí no me va a fallar. Péa ko tapicha opurahéiva Johnny igual que oje para malicia Agustín Saldívar upéicha hína reikuaa ma che Kuruguaty apuharéne Juan José del Carmen Caballero ha upéa ra'y anga péa ha oñondive oguakue hikuái Lorenzo Leguizamón oupyre hikuái che rógape Peteĩ festivalrã ou opytu'u hikuái ógape, ojahu, osena, upéi roju la festivalhápe. Ahí ou va'ekue Miriam y Eduardo, ou va'ekue avei heta tapicha mba'embopuharakuéra, purahihára ko oupyre ñande táva Kuruguatýpe. Ha ñeha'ãmbaite va'ekue la amo Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña, umi ou avei ha añeha'ãmbaite la añatende hesekuéra, ame'ẽ chupe la ikatumía ha en fin, mba'éiko héra Jambái, Jambái katu oupyre voi ojapo chéve peteĩ purahéi ndaguái candidato a presidente seccional, moõpe che oike che akãme ahí ajupíta presidente seccional. Ojapo va'ekue chéve peteĩ purahéi, Jambái umía. Umía, jahendumína che akãme. Eko tuvaio. Ante el peligro, con celo levanta rápido el vuelo y dialogando se va. Viajá, Catú, vamos sí, va diciendo en guaraní la pareja de Chajá. Péa jaikuaa ñahenduka hag̃uánte peẽme de que ha'ekuéra los, los amigos correntinos, chaqueños, formoseños, misionenses ojapo hikuái, ojapo hikuái mba'apohárape, ojapo ahí dúo Úbeda Chávez ograva peteĩ purahéi a los tareferos, umi omba'apóva ka'áre. Ñahendukamína, ndovaléi jaheja tesaráipe ñane angirũnguéra omba'apóva ka'áre. Luis Miguel, Luis Miguel ko héra hína peteĩ che angirũ omba'apóva hína ka'aty che angirũme avei. Entonces ou yryvukuái oláo ha'e ha Ñamomba'eguasuva'erã la omba'apóva oĩva gueteri, amoite Pánfilo umíva umi omba'apo pynandi opárupi oho Oh, ¿no? Tarefero. Sé que a veces quisieras revelarte a ese destino que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje. Se te ve por todas partes como el Caraguatá y la Aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay, lindo de más. La esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón. Y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Homenaje a los tareferos. Los tareferos son los trabajadores de la elaboración de la hierba, del secado de la hierba, el podador, el que lleva a los secaderos, la tarefero. ¿Para qué queremos, para qué vamos a querer yerbal si no hay tarefero? Después no hay que tiene, nos va a pasar igual que no se tenga peluquero, ñande abucupata, digo, a pesar la ñande mata o cacuapata, yepa. ¿Para qué vamos a querer camión si no hay chofer? Entonces, esa es la realidad y el relacionamiento que tiene la hierba con el tarefero y los yerbateros también. Y no vamos a tomar más mate, ni cocido, ni tereré. Si la hoja de la hierba no se procesa, allá de como abela entonces mba'e jajapóta che angirũnguéra. Ese es el cuestionamiento que tenemos nosotros los de la yerba mate estamos actualmente. Y hay una invitación de los yerbateros del noreste de Itapúa, noreste de Itapúa, Alto Paraná, pues, en una localidad se va a organizar una gran concentración de yerbateros el próximo lunes a las 8 de la mañana. Está corriendo la invitación, así que un PM, entonces, Ikatúramo jaha jajapysaka ngo mba'e guasuete arã jante. Es importante porque a todos, a todos los yerbateros y a toda la, a todo el Paraguay le está, le está quedando muy mal este asunto de poco, poco valor y precio y la ka'a entonces upéva lo mitã oñemanifestaséta ahí. Listo amigo, un abrazo a todos. Ha la purahéi ojejapóva la kuñataĩkuérape ningo heta ñane retã Paraguáipe. Ha Argentina-pe ojejapo avei. Ha ojejapo retorno ñañambopúma ajéva tu pañuelo cabre'i hague jamás te podré olvidar ehendumína péva, péva ojejapo peteĩ kuñataĩme avei ojapo hikuái ha ohendu ha he'i voi chupe che ndaimo'ãi ndehegui araka'eve he'i jamás te podré olvidar péva la realidad de las cosas. Chamamé correntino es más criollo que el yacaré. Vos solo podés saber lo que mi corazón siente. Hoy que estoy lejos del pago, quiero volver a Corrientes. Embopúvo ñande, compañero, teko, teko ambopúta péa. Abel Benítez oĩ la control, Benítez okañymba chugui, che, porque kuehe oho partidohápe ojepy'oi hese. Marãpe oike la Partidohápe ha upéi la nerasẽta, upéva karia'y rendáre. Péa. Disipando ya la ausencia que tu querer me ha dejado, hoy triste y abandonado, lloro tu vida camba, pero sé que volverás un día al caer la tarde, entonces con fe y donaire sabrás que no te olvidé. El recuerdo de tu amor se quedó grabado en mí, jamás te podré olvidar, aunque lejos estés de aquí. Hoy recuerdo al evocar lo que fuera nuestro ayer, pero ¿qué vamos a hacer si el destino quiso así? Has de volver otra vez, mi hermosa cuñataí. Entonces juntito a ti no habrá pena ni dolor, renacerán los amores que hoy dejaste abandonar. No habrá nada del pasado que nos separe jamás. El recuerdo de tu amor se quedó grabado en mí, jamás te podré olvidar, aunque lejos estés de aquí. Hoy recuerdo al evocar lo que fuera nuestro ayer, pero ¿qué vamos a hacer si el destino quiso así? Jamás te podré olvidar es un chamamé tradicional. Upéi otro chamamé jahekamíva, Los Hermanos Barrios, uno de los románticos grupos musical chamamecero. Me muero por darte un beso, amanóta la robesaségui rohetũségui. Umíakuérango la he'iséva guaraníme, me muero por darte un beso. Hermanos Barrios tradicionales, románticos, chamameceros, omanombáva hikuái ko'ã tapicha, quedaron ya en reemplazo los hijos de los barrios, también con el mismo estilo musical de chamamé. Chamamé romántico. Péango jajeroky hag̃ua ja ja ja. ¿Qué cosa tiene la vida con sus caprichos? ¿Será que solo conmigo se porta así? No entiendo por qué te puso en mi camino. Solo sé que mi cariño es para ti. Quizás te habrás olvidado que me juraste cuando dijiste mi cuerpo te voy a dar. No pierdo las esperanzas de que algún día este sueño de mi vida sea verdad. Me muero por darte un beso, eres mi vida, mi adoración. Te deseo con ternura, sé que algún día tendré tu amor. Me muero por darte un beso, te quiero mucho, sueño con vos. El mundo si tú me quieres será distinto para los dos. Quizás te habrás olvidado que me juraste cuando dijiste mi cuerpo te voy a dar. No pierdo las esperanzas de que algún día este sueño de mi vida sea verdad. Me muero por darte un beso, eres mi vida, mi adoración. Te deseo con ternura, sé que algún día tendré tu amor. Me muero por darte un beso, te quiero mucho, sueño con vos. El mundo si tú me quieres será distinto para los dos. Me muero por darte un beso, este es un chamamé tradicional también. Qué linda música es el chamamé. Y estamos disfrutando de esta programa. De che sarai mboyve ta taporandumi peẽme. Sapy'ánte jareko jajogua jareko peteĩ desmalezadora jakopiha. Ha upéi ndajaipuru oiko pe esquina-gui. Ha upeichahágui pevendeséramo na penemandu'ami cherehe ha che renói. 0971 847 780. Pero desmalezadora iporã va'erã, tiene que ser Husqvarna o Stihl ha nda'éi umi chino'i umi che ndaha'éi la che ayhupa porque che aipota solución hína, ndaipotái problema. Ha si es posible péva la oĩramo noĩporãi jepe ikatu jajogua ñamoĩ porã umi irrepuesto oĩva, pero umi chino nairrepuestoi voi aja moõiko oime ñane angirũ la idemalizadora moõ oime. Arturo, mba'éiko oiko chugui Arturo, Arturo, Arturo. Che amigo he'i katu upéva avei amba'ejeruremi peẽme. Mba'épa otra cosa ja'e arã don don Abel Benítez? Ñamombe'úna avei ou raka'e Luis Alberto del Paraná ha oho ovisita Jambáipe ha ichupe che aju ahendu la nde ne rembiapo, iporã la ne rembiapo ha aju roikuaávo personalmente. Péa mombyry aipo Europa ou ha oguejy voi ha'e la hi'autogui ha ichupe che ahase nendive jahána centro-pe. Ha ha'e oguereko peteĩ camioneta ñamyañávo mante oarranca he'i ha ou ha omyaña hikuái ha ñamyañávo mante ko péva oarranca hína ha che upéva la che gustaba che amyañase hína ñamyaña katu omyañaka oarranca hikuái. Bueno upéi oho jeýpe hikuái oho heta la despedida chupe la amigokuéra este Luis Alberto Paranáme aeropuerto-gui oho va'erã Perúpe, Perúgui oho va'erã Japónpe. Oactua hikuái opárupi ha'e okorre upe tiempo. Ha ohokuévo oescribi Mi tierra y mi voz piko héra hína. Ehekami ñande Luis, Luis ha'éma, Abel, Mi tierra. Oscribi ha'e ohokuévo pe avión-pe oscribi ha pe mbaraka ombopúva Julio Jara, Julio Jara héra la icompañero pe iconjunto-pe. Mi guitarra, mi guitarra y mi voz, sí, mi guitarra y mi voz. Péa, Mi guitarra y mi voz, ha upéva oescribi ohokuévo. Ha y mi voz. Ha omoĩ chupe amo Japón-pe, omoĩ chupe la música-pe Julio, Julio Jara. Ha opurahéi péicha. Ayer de nuevo yo partí, dejando mi hermosa nación, paisaje, amor y pasión, romántica, heroica nación. La lobo, la lobo, voy por este mundo a cantar. Profunda emoción sentí en mi gran patria feliz, cumpliendo voy mi misión. Soldado del arte soy, frontera nunca encontré con mi guitarra y mi voz, mi nación, Paraguay, mi nación. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. Paraguay, mi nación, Paraguay. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. En mi gran patria feliz, cumpliendo voy mi misión. Soldado del arte soy, frontera nunca encontré. Con mi guitarra y mi voz, mi nación, Paraguay, mi nación. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. Paraguay, mi nación, Paraguay. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. De volverte a ver. De volverte a ver. De volverte a ver. El embajador de la música paraguaya por el mundo, Luis Alberto del Paraná, escribió como prediciendo o anticipándose a su viaje al más allá, que ya no retornó, se falleció en Inglaterra. Ha ohokuévo ha'e hína ojapo ko purahéi. Qué situación especial, ¿verdad? Solamente a los artistas, en fin, a todos les pasa, ¿verdad? Que uno predice su viaje al más allá. Estamos en nuestra programación de los sábados para armonizar. La música calma el espíritu y alegra el alma. Por eso, que Miriam Bay también, uno de los futuros galardonado como patrimonio de la humanidad por su música. Che la jardinero, ha nde la yvoty. Porque el músico es bohemio, tiene visita, tiene tropezones, se enamora, se le echa, se corre y vuelve a venir. Entonces él escribió esto, Che la jardinero, ha nde la yvoty. Hetama korréko che mbaraka ñandéve roheka. Péina rotopáramo mombyryete imora'e reko. Che katu aiko aju ha ha che ku'i nde rekávo. Hasýpe al cabo rembopiro'y. ko che korasõ. Rotopa guive nde rehe apensa nde che yvoty, pévare ambyaty purahéi rami ne mba'erãite. Ndaikatúi ake che apijoha ndakaru chevéi, che ndavy'avéi nendive aimeségui nde ykerete. Che la jardinero ha nde la yvoty, che entero aipo'óta ha roñongatu. Ko'ẽrõ nde ajúta py'ỹirõ etu, ha péicha jaikóta ani nde piru. Nande piruchéne chehegui che yvoty, chéngo la jardinero. Ajúta jepi rohavi'u, rohetũ, rorrega ha rohapyaty. Añangareko va'erã nde rehe, ani ambue ou mba'e nde po'o ha nde reraha mombyry chehegui. Rejajáingo porãgui, ha piko mba'éicha aje'ekuidáta ndehegui? Ndéko repytátama che karroitépe che yvoty. Aipota hoky ne korasõkuágui mborayhu imi. Michĩ ra'ymínte reme'ẽta chéve la ajeruréva. Ha ere eréva chéngo ndaipotáinte reko ñemi. Ñande año mokõinte natajaikuaáva che yvoty. Nde ru ha nde sy amo gotovénte tañandepilla. Ani jafalla ñambyai jey ñane mborayhu. Ndéko nde pyahu che kene porã nde mitãkuña. Che la jardinero ha nde la yvoty. Chente roipo'óta ha roñongatu. Ko'ẽrõ che ajúta py'ỹirõ etu. Ha péicha jaikóta ani nde piru. Che la jardinero ha nde la yvoty. Chente roipo'óta ha roñongatu. Ko'ẽrõ che ajúta py'ỹirõ etu. Ha péicha jaikóta ani nde piru. El músico del pueblo que Milian Bay interpretando Che la jardinero ha nde la yvoty. Está llegando a finalizar la programación del día de hoy, sábado 27 de mayo del 2023. Entonces, saludándole a todas las amigas, a todos los amigos, a mis compas del 69. Estamos nosotros disfrutando de un día nublado, llovinando, volviendo a salir el sol, así está acá en Curuguaty, República, la cuarta capital de la República del Paraguay. Y nos estamos yendo, mi perdón, es un tema que quiero, a ver, vamos a dejar acá para que sigan escuchando los oyentes. Maitei rory enterovépe, ja jerure Tupã ha isýpe tope'ẽve tesãi. Mi perdón héra peteĩ mba'epu. Ha upéva che ha'e peẽme heka ñande. No, polka paraguaya mba'éicha maméta piko. Upévango, upévango ñanemba'e che angirũ. Upéva jaikéta peteĩ curso de conocimiento musical-pe. Porque... Ya no pienso hoy pedirte que me quieras, porque tienes tanto orgullo, corazón. Solo vengo en esta noche de recuerdo a decirte cuánto sufro en mi orfandad. Te adoraba y jugaste con mis sueños. Sin piedad tú te alejaste de mi amor. Yo no sé si me quisiste ver llorando. Es por eso no te importa mi dolor. Aún vive la pasión que yo sentía de aquel tiempo que tú fuiste en Mael. Hoy ya lejos de tu arrullo, vida mía, por tu culpa yo de ti me separé. Algún día cuando tú